Дьокуускайга Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэригэр уонна огдооболорго суотабай телефоннары туттардылар. Бу телефон кырдьаҕас дьоҥҥо анаан айыллыбыт. Кэнники панелыгар «СОС» диэн кунуопкалаах, онон аҕам саастаах киһи маны баттаан суһал көмөнү ыҥырыан сөп. Итиэннэ бу телефон үлэтин анал сулууспа кэтиир буолар бэтэрээн мунар, күлүүһүн сүтэрэр түгэнигэр сүбэнэн туһаныаҕа. Ол курдук аппарат тута икки линияны холбуур кырдьаҕаска социальнай үлэһит уонна полиция эбэтэр медицинскэй, гаас баарынай сулууспалар хоруйдуохтара. Биһиэхэ буоллаҕына 255 киһи бу тохсунньу бастакы күнүгэр баар. Ол дьоннорбут барылара тоҕуһуоннаахтар, тоҕуһуоннарыттан тахсыбыт дьоннор. Ол иһин буоллаҕына кинилэр дьиэлэриттэн-уоттарыттан кыайан ыраах барбат-кэлбэт буоллулар. Холобур, бэйэлэрэ туохха эмэтэ МК наадыйдахтарына эбэтэр туох эрэ холобур олохторугар, балаһыанньаларыгар ыарахан улууча буоллаҕына ити суһал кунуопканы баттаатахтарына так бу туохха диспетчердэр олороллор социальнай харалта туохтарыгар тэрилтэлэригэр ол дьоннор сразу ол сигналы ылан бараннар бу хайа участник сэрии участнига кыттыылааҕы ыҥырарый диэн уонна буоллаана киниэхэ туох наадатын барытын значит быһааран суһал дьаһаллары ылаллар. Республика 11 муниципальнай тэриллиитин 136 нэһилиэнньэлээх пуунугар ситириилээх былаас отчуота түмүктэннэ. Олохтоохтор государственнай былаас бэрэстэбиитэллэригэр тус ыйытыктарын биэрэн кэккэ быһаарыны иһиттилэр, баар кыһалҕалары чопчулаатылар, улуустарын, куораттарын, нэһилиэктэрин инники сайдыытыгар этиилэр киллэрдилэр. Ити барыта түмүк таһаарар боротокуолларга тиһиллэн, тустаах министерстволар сыл устата үлэлииллэригэр төһүү буолуоҕа. Ситириилээх былаас отчуота кулун тутар ыйга диэри ыытыллар. Бу күннэргэ правительство рабочай бөлөхтөрө Өссө 13 муниципальнай тэриллии олунньу 23 күнүттэн онтон хаалбыт 10 улуус олохтоохторун иннигэр ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн билиһиннэриэхтэрэ. Дьокуускайга уонна Булуҥ улууһугар отчуоттар кулун тутар ыйыгар туруохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, республика олохтоохторун кытары маннык көрсүүлэр номнуо уон ахсыс төгүлүн ыытыллаллар. Саха сирэ дойдуга ситириилээх былаас нэһилиэнньэҕэ отчуоттуурунан соҕотох регионунан буолар. Дойду президенэ Владимир Путин Государственнай Думаҕа быйылгы туһаайыытыгар Россияҕа киһи орто саан 5 сыл уһатарга ыйан турар. Статистика көрдөрөрүнэн Россияҕа уонна Саха сиригэр даҕаны киһи орто сааһа баара-суоҕа 69 сылга тиийэр, оттон үгүс омук сиригэр аҕыс уоҥҥа 85-кэ тэҥнэһэр. Маныаха медицинскэй профилактика республикатааҕы киинин эмчиттэрэ тосхол оҥорон, киһи доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ үлэ өссө кэҥиэхтээх. Төгүрүк 100 сылы лоп курдук биир үйэни уҥуордаабыт эбээ Маайа субу курдук дьиэтин иһигэр холкутук сылдьар, күөх сайын эргилиннэр эрэ өссө оҕолорун кытта сайылыкка тахсар санаалаах. Ытык кырдьаҕас уһун үйэлэнии төрдө-төбөтө иҥэмтиэлээх ас, илии-хара үлэтэ уонна дьон үтүө сыһыана диэн этэр. Ким да укуоҕаҕын, ким да оннуккун-муоннуккун диэбэттэриттэн Үөрэн-көтөн бачча кэллим быһыылаах. Мутугунан быраҕар муҥур үйэҕэ тиийии дьолун ким барыта билиэн баҕарар эрээри, Россияҕа билигин орто саас 69 сылга тэҥнэһэр. Онтон өбүгэлэрбит былыр үйэлэрин моҥуулларын история кэрэһилиир. Бу туһунан поляк учуонайа Вацлав Серошевскай сахалар тустарынан дьоһуннаах үлэтигэр эмиэ ыйан турар. Сахалар наһаа уһуннук олороллор. Кинилэр өлөллөрө даача 32 тиистэрэ хаалар диэн суруйбут сөптө. Ону буола кини бу аһыыр астарыттан, олохторун бэйэбит илиитинэн бэйэбит баайда эсэллэриттэн диэн этэн турардаах. Онон кырдьык итини бэйэ бүгүн тарҕаттахпытына улахан хардыыны оҥоруохпут дии саныыбын. Дьэ, ол хамсааһын бастакы хардыытын республикатааҕы профилактика киинин эмчиттэрэ оҥорон программа тобуллулар. Сүрүн автор Савва Попов этэринэн, уһуннук олоруу аҕыс сүрүн өйдөбүлтэн тутулуктаах. Удьуорунан утумнааһын, чэбдик салгын, тулалыыр эйгэ уонна биир сүрүнэ арыылаах-сыалаах ас эти-сиини кэбирэтэр. Биир киилэҕэ 30 кило калорий энергия киириэхтээхтин. Ону үлэлии сылдьар физическэй нагрузкалаах киһи арыйда кэлбэх буолар. Тугу да гыммат офиска олорор киһи арыйда 30 килокалорийттан аҕыйах буолар. Билиҥҥи статистика этэринэн киһи килокалорийынан ааҕыллар нуорматтан 30 төрдүн бырыһыан элбэх килокалорийы аһыыр буоламмыт эмис киһи элбээтэ. Ыйааһына эбиллибит киһи давлениета үрдүүр, саахара тахсар, уонна холестерин үрдүүр. Для моторики пальцев. Утумнаах дьарык туһатын эт бэйэбитинэн биллибит дэһэллэр бэрт сэргэх сэбэрэлээх ытык эбээлэр. Билигин Дьокуускайга алта бөлөҕүнэн быһа холуйан үс сүүстэн тахса киһи скандинавскай хаамыынан дьарыктанар. Чэбдик салгыҥҥа күн-дьыл биллибэккэ ааһар, чаас иһигэр түөрт-биэс биэрэстэни хаампыттарын бэйэлэрэ да билбэккэ хаалаллар. Мин холобура биир бабушка манна сылдьан баран, балтараа сыл сылдьан баран уже тобуга ыдьыбат буолан үлэҕэ киирдэ. Онтон дьаха үөрэр. Ол гына тээһэгэр кыайан түспэт этээһэгэр билин да баахталыы олорор. Спокойно түһэбин таххаба диэн үрэр да үөрэр. Элбэхтэ хамсаныы, хаамыы уонна биллэн туран куһаҕан дьаллыктан букатыннаахтык тэйии, уһуннук олоруу сүрүн кистэлэҥэ. Аны туран күннэтэ үөрэ-көтө сырыттахха, киһи кырдьар сааска бэриммэт. Манна даҕатан эттэххэ, олунньу 20 үһүттэн республикаҕа Доруобуйа национальнай күнүгэр аналлаах нэдиэлэ саҕаланыаҕа. Тэрээһин чөл олоҕу тарҕатыы 15 сылыгар ананыаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Чекускай. Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгэр бааһынай хаһаайыстыба баһылыга Семен Еремеев быйыл күһүн целлофан эркиннээх хотону тутунна. Манна 20 ыанньык ынаҕы кыстатан туруорар. Бу саҥа ньыманан тутуллубут хотон сэҥээрээччи элбээтэ. Салгыы биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская. Салапаан аһы үөлү суулурга, оҕуруот аһын үүнэрэргэ эрэ туттулларын ааһан, аны тутуу матырыйаала буолбута үгүс киһини соһутта. Чакыр олохтооҕо, бааһынай хаһаайыстыба баһылыга Семен Еремеев быйыл күһүн салпаанынан бүрүйэн хотон туттубут. Тиит мастан холлоҕоһун туруоран баран, салпаанынан эргиччи эркиннээбит. Теплицэни эрэ маннык тутуохха сөп дии саныыр дьон мударгыыра оруннаах. Төһө сылаас буолар эбит диэн кэтээн көрөөччү элбэх. Сэмэн бу саҥа ньыманан туппут хотонугар 20 сүөһүтэ бэркэ кыстаан эрэр. Просто бэстээххэ киирэн армированный салафан диэннэр онтон бу хаамай бөҕөлөрө диэн буолбута. Чараас пленка иһин хайдан хаалар армированный өр туруо диэн буолбута оонньууругар. Онон туох диэн. Секретэ диэн онтон халгы хамсаабат буоллаҕына халаас куоту оһохтоох киириэ оһохтоох диэн. Ол тематан тутуллубута. Хотон кураанаҕа сырдыга, сылааһа сөхтөрдө. От минньигэс сытынан өрө дыргыйан олорор. Мэктиэтигэр киһи киирэн баран тахсыан баҕарбат. Хотон тутуулун да ураты. Сүөһүлэр икки ирээтинэн бэйэ-бэйэлэригэр уун-утары көрсөн туран аһыыллар эбит. Ноһуомнарын кэннинэн хотон кытыыларынан таһаараллар эбит. Мааныга далбарга турар сүөһүлэр үчүгэйдэрэ сүр, бөп-бөкүнүктэр. Бу саҥа ньыманан тутуллубут хотоҥҥо киирэн баран биир ынаҕа игирэ ньирэйдэри төрөппүт. Оҕолорун тото аһаппытын үрдүнэн күҥҥэ 8 киилэ үүтү бидиличчи биэрэ турар. Сэмэни ала мылахсын хотун чахчы маанылаабыт. Бу кыракый сүөһүлэр улаатан иккиэн ынах буолуохтара. Сэмэн бу хотон иһигэр олох сыт суох эбит. Ону мин наһаа дьиктиргээтим. Хайдах иитиэн, ону хайдах гынан ситистин? Бу хотон именно хотон сыта оһох буоларын гына арыы үрдүкэн туппуппут. Уонна крышатын скаттыы оҥорпут. 15 сүүрбэ градус курдук наклоннаах, халгынан бартын үһэ таһааран форточканы таһаарар курдук диэн. Манна билигин хас форточка баарый? Билигин манна үлэлии турар икки форточка оҥорбуппут, госпиталга хаалбыт, а так открыто-закрыто диэн аһалар сабыллар оҥорон бэйэһи гин оҥоруохха баар эбит. Сэмэн оҕор-дээҕиттэн сүөһүгэ сыстаҕас, толкуйа тобуллаҕас, сүөһү диэн ааттанар саха омук баайын хаҥатарга ананан айыллыбыт курдук киһи эбит. Маһынан ылан көрөр буоллаххына, примерно 100 штука мас барбыта. Ити хаптаһынныын, тойдуу муосталыын, үрүттүүнүүн барытын ааҕан туран. Онно хаччыта таһаарар буоллаххына, чэ мин манна расходурбутум дьэ маспын ону үлэбин аахпатахпына, ол профилиспер онно салапааммар, салапааммар 6 тыһыынча барбыта, профилиспер 39 тыһыынча барбыта. Өскөтүн бу хотонун бүтүннүү маһынан туппута буоллар бэйэҕэ тура сыаната 500 тыһыынчаҕа тиийэн сөп этэ. Онтон кини бу саҥа тутуута 120 тыһыынчаҕа турда. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Доржу Монгуш, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бу 121 күнүгэр бэлиэтэнэр төрөөбүт тыл норуоттары кардыларынааҕы күнүгэр анаммыт декада иитинэн, бүгүн хотугу норуоттар дьиэлэригэр Саха сирин эбээндэрин көрсүһүүлэрэ буолла. Мустубут дьон төрөөбүт тыл сайдыытын, тарҕаныытын тула санаа атастастылар, эбээнни ырыа-хоһоон дуорайда. Россияҕа билигин 17 тыһыынчаттан тахса бу аҕыйах ахсааннаах норуот бэрэстэбиитэлэ олорор. Тэрээһин биир чаҕылхай түгэнинэн баай култууралаах, дириҥ үгэстээх омук һээдьэ үҥкүүтэ буолла. Быйылгы литература сылынан уонна төрөөбүт төрүт тылбыт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Тааттаҕа талааннаах суруйааччы, поэтесса Ольга Корякина Умсуура кэлэн ыалдьыттаата. Дьоро күн улуу убайбыт Былатыан Ойуунускай пааматынньыгар гирлянда уурутуттан саҕаланна. Бу кэннэ Таатта народнай театрыгар мустубут дьон бука бары сүһүөхтэригэр туран Алампа төрөөбүт дойду хоһоонун ааҕыыларынан арылынна. Онтон салгыы оскуола оҕолоро Умсуура айымньыларыттан сыанаҕа тахсан ааҕан иһитиннэрдилэр. Франчык сээркээн сэһэнтэн көрдөстө: «Эһэкэ, остуоруйалаа эрэ. Остуоруйалыам этэ даҕаны аптаах матаҕабын Бэйбэрикээн эмээхсин сиригэр умнан кэбиспиппин. Чуораанчык онно Бэйбэрикээн эмээхсин сирин ханна баарын ынырык үчүгэйдик билэрэ. Маны сэргэ Умсуура айымньылара оҕо хараҕынан диэн уруһуй конкурса ыытылынна. Бу конкурспутугар 120-чэ уруһуй киирдэ. Бу оҕолорбутун биһи үс категория араардыбыт: уһуйааннар, дьиэ кэргэттэр уонна алын сүһүөх кылаас оҕолоро. Оҕолоро кытыннылар. Умсуураны суруйааччы, поэтесса эрэ быһыытынан билэр эбит буоллахпытына, бу күн кинини араас уобараска көрдүбүт. Ол курдук хоһоон да ааҕан иһитиннэрдэ, көрөөччүлэр иннилэригэр үҥкүүлээн да көрдөрдө. Сааһыран истэх аайы киһи хатыра хамсаныан баҕарар эбит. Эп, хары көһүйэн хаалаҕын. Уонна уһун күнү быһа компьютерга олорон үлэлиигин. Ол инитин миэхэ хэрээккэ курдук. Сүнньүнэн барыта олох үчүгэй батык ааста. Ис тыына туруга үчүгэй. Ону буоллаҕына оттон күнэ оннук. Тыл күнэ литература сылын саҕалааһына онон барыта кэлэн манна сылдьан, чычымахтарга сылдьан, дьону оҕолору кытары сылдьан, кэпсэтэн, онон баллаана бу түмүктүүр туоҕум үрдээх туохтук үчүгэйдик тигээһиннээхтик ис киирбэхтик барда уонна биир уратыта диэн уус-уран тыл дьоннорун кытары ааста дии. Бу курдук үтүө тэрээһини өссө силигин ситэрэн улууспут баһылыга Михаил Соров Умсуураҕа Таатта улууһун бочуоттаах гражданина бэлиэ хаһаайына ааты иҥэрбитэ долгутуулаах түгэнинэн буолла. Ольга Тарабукина, Вера Матвеева, Петр Докторов, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Түмүккэ спорт сонунуттан Усуйаана улууһугар чөл олоҕу, физкультураны, спорду пропагандалыыр соруктаах волейболга үлэ коллективтарын спартакиадата Депутатскай бөһүөлэгэр буолан ааста. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Депутатскай бөһүөлэгэр бу күннэргэ улуус спорка уонна туризмҥа управлениетын уонна үлэ коллективтарын профсоюһун комитета көҕүлээһиннэринэн чөл олоҕу пропагандалыыр сыаллаах спартакиада буолла. Манна алта хамаанданнан ол курдук полиция, пожарнай чаас, неведомственная охрана, депутатскай оскуолата, улуус администрацията уонна Сайылык нэһилиэгин спортсменнара волейбол көрүҥэр күөн көрүстүлэр. Биһиэхэ иһэлэннээххэ волейбол хайдыбыта 74 сылтан ыла оонньуубут спортзал баар этэ ол аҕана. Онтон кэнники спортзалбын умайан иһин хайыһатаап онтон 2 тыһыынча сыллаахтан ыла биһиги волейбол спордунан уопсайынан нэһилиэнньэ улахан аҥаара дьарыктанар. Депутатскай бөһүөлэгэр спорту сэҥээрээччилэр үгүстэр, ол эрээри манна проблемалар эмиэ бааллар. Онтон улууспутугар дөссө даҕаны күүскэ бу спорт айдарыгар биһиэхэ спортивный зал бөһүөлэкпитигэр бу депутатскайга тутуллара наада. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ элбэх бу маннык спорду сэҥээрээччилэр, элбэх улахан ситиһиилээх спортсменнар элбэхтэр. Ол гынан баран бу биһиэхэ бөһүөлэккэ улууспут киинигэр спортивный зал суоҕа аһара биһигини атахтыыр диэххэ сөп. Тыҥааһыннаах күрэххэ бастакы миэстэҕэ депутатскай орто оскуолатын хамаандата таҕыста. Иккис миэстэҕэ вневедомственная охрана хамаандата, онтон үһүс бочуоттаах миэстэни пожарнай чаас хамаандата ситистэ. Бүгүн бэҕэһээ командалар бары полном составе кэлэн кыттыннылар. Уонна үчүгэй үрдүк таһымнаах күрэхтиини көрдөрдүлэр. Туяра Семенова, Павел Сергеев, Саха телевидениета, Усуйаана улууһа. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.